Depuis 1 an et demi, c'est ici, en Colombie, que vit Elisabeth Baumgartner. Mais cette rue, c'est tout ce qu'elle voit de Bogota, prisonnière entre son studio et cette terrasse. Das ist das Einzige, wo ich noch frische Luft ein bisschen schnappen kann und mich ein bisschen bewegen kann. Seit 1,5 Jahren bin ich ja immer hier gefangen und kann mich nicht bewegen. Ich bin mir das absolut nicht gewohnt. Ne? Cette retraitée qui vivait dans le canton de Saint-Gall est assignée à résidence, accusée d'avoir transporté plus de 3 kilos de cocaïne. Elle a 68 ans. Ja, so ist das. Wenn man mir das gesagt hätte vor 1,5 Jahren, da hätte ich jeden für verrückt erklärt und hätte gesagt, er gehört in die Psychiatrie. Das kann es nicht sein. Ist nicht möglich. Ja. Si Elisabeth s'est retrouvée à Bogota, une ville plus peuplée que la Suisse, c'est à cause de son mari. En septembre 2021, il reçoit un mail. On lui annonce qu'il a gagné 20 millions de dollars, mais pour toucher cet héritage, il doit se rendre dans la capitale colombienne. Le voyage est gratuit, le séjour dans 7 hôtels est payé. Elisabeth commence par refuser. Dann hat so lange auf mich eingeredet, bis ich schlussendlich zugestimmt habe, bis ich schlussendlich gesagt habe, ja gut, komme ich eben mit. Wenn man 30 Jahre lang verheiratet ist, dann lässt man Mann auch nicht gleich im Stich. Ne? À l'arrivée, le couple reçoit 1 000 dollars d'argent de poche. Ils font un peu de tourisme, visitent la colline de Montserrat, l'attraction phare de Bogota. Mais surtout, ils boivent des cafés en attendant leur contact. Un homme d'une vingtaine d'années qui leur dit au bout de quelques jours qu'il y a un petit changement de programme. Il faut se rendre à Belgrade pour une dernière signature et prendre un paquet à remettre en Serbie. Das waren, wie gesagt, das waren Papierrollen, wie man sie in die Fax reintut, weiße Papierrollen in Plastikhülle, durchsichtig. Und die Bücher, die waren, naja, die waren vielleicht so, die Größe so A4, plastifiziert. Le mari fait la valise. Ils reprennent un taxi pour l'aéroport. Wir hatten nur einen einzigen Koffer gemeinsam. Ich hatte keinen eigenen Koffer dabei. Das war der Koffer von meinem Mann, aber es stand mein Name auf dem Etikett. Es stand auf diesem Etikett Elisabeth Baumgartner. Der Flieger hat schon die Motoren angelassen gehabt. Er war schon startbereit. Ich hatte es mir schon bequem gemacht, meine Schuhe ausgezogen, Kopfhörer schon, den Fernseher, alles schon eingestellt. Da kam die Stewardess zu mir an den Platz, rief meinen Namen aus, ob ich das bin, und sage ich ja. Was ist? Er sagt, Sie kommen Sie mal. À l'entrée de l'avion, 2 policiers l'attendent. Elle traverse l'aéroport menottée, son mari derrière elle, puis ils sont conduits dans le quartier cellulaire. Und dann haben sie den Koffer geöffnet und die Papierrollen und die 2 Bücher raus. Und dann haben sie das geöffnet ein bisschen und ich gucke das an, da kommt weißes Pulver raus. Und ich schaue das an. Sag, um Gottes Willen, ist das Heroin? Dann schauen mich dich so ganz komisch an. Das wissen wir nicht, da müssen wir probieren. Weil ich wäre überhaupt nie auf die Idee gekommen, dass hier Kokain drinnen ist. Ich wusste gar nicht mal, wie sowas aussieht. Voici ce que la police découvre dans la valise. Plus de 3 kilos de cocaïne pure. Elisabeth est immédiatement arrêtée. Le bagage a été enregistré à son nom. Pour la police colombienne, c'est elle la coupable. Son mari finit par rentrer en Suisse sans être inquiété. Après 10 jours dans une cellule de l'aéroport, elle est transférée ici, dans la prison El Buen Pastor, le plus grand centre de détention pour femmes de Colombie.
un lieu que nous sommes exceptionnellement autorisés à filmer. 1800 femmes, la plupart condamnées pour trafic de drogue. Elisabeth ne parle pas un mot d'espagnol. Elle se sent complètement isolée, perdue au milieu de cette vie qui grouille dans les coursives. Das ist riesengroß, das hat so viele Trakte. Unbeschreiblich, unbeschreiblich. Die haben mich da einfach dann eingesperrt. Es gibt dort nichts. Wenn es regnet, muss man versuchen, mit allem, was man irgendwie zur Verfügung hat, an Aufgaben mit Plastiksäcken, Müllsäcken, alten Fetzen irgendwie versuchen, mit diesen Dingen an den Gittern festzuknoten, festzuziehen, dass es nicht ins Bett reinregnet. Elle y reste 3 semaines, elle est encore sous le choc. Das ist meine Registriernummer vom Gefängnis. Ich denke, das bin nicht ich, weil ich kenne mich selbst nicht darauf. Es ist so, wie man das im Fernsehen sieht, bei den Verbrecherfotos. Namen gibt es nicht, es gibt nur Registriernummern im Gefängnis. Grâce à l'aide de l'ambassade qui lui trouve cet appartement, elle obtient le droit de vivre en résidence surveillée, réduite à nourrir des poissons. Ce studio, elle le paye avec sa rente AVS. Ce sont ses voisins qui lui amènent de quoi survivre. Son mari, elle ne veut plus en entendre parler. Für mich ist das gestorben, weil das ist ein Teil von meinem Leben, der mir gestohlen wurde. Das ist mein Leben. Ich habe keinen Ärger mehr. Es ist einfach alles abgestorben. Weil er hat mich in diese Situation gebracht. Und er steht auch vollumgänglich ein. Das macht er auch. Er sagt das auch. Er ist schuld. Aber er ist nicht in Kolumbien. Er ist ein freier Mann. À plus de 9000 km, Gams. C'est dans ce petit village de 3500 habitants dans le canton de Saint-Gall qu'Elisabeth vivait avec son mari. Peter a accepté de nous recevoir, mais il n'a pas l'air d'avoir vraiment réalisé. Et c'est presque avec candeur que cet ancien ramoneur âgé de 78 ans raconte sa version de l'histoire. Ich habe ein Mail bekommen und das erste habe ich gelöscht, einfach gelöscht. Und dann ging es ungefähr einen Monat später, kam das Mail nochmals. Und dann ist da gestanden, Sie haben die Reise gewonnen. Gratis nach Bogotá. Und dass alles bezahlt wurde. Und wir waren zu dieser Zeit 30 Jahre verheiratet. Dann habe ich gedacht, ja super, dann gehen wir nach Bogotá. Les billets d'avion arrivent dans sa boîte mail quelques jours plus tard. Peter n'a aucun soupçon. À l'entendre, le voyage gratuit compte plus que les 20 millions promis par les escrocs. Die ersten Wochen hatten wir super. Wir sind zum Berg hoch mit der Bahn, alles wunderbar, bis der Agent gekommen ist. L'homme lui demande s'il peut prendre un paquet. Und da habe ich gesagt, überhaupt kein Problem. Sissi hat gefragt, ist das alles legal? Da hat er gesagt, es ist alles seriös und legal. Habe ich gesagt, kein Problem. Habe ich dieses Paket genommen und in den Koffer gelegt. Sie haben nie gedacht, dass vielleicht es ein Problem gab mit diesem Geschenk? Nein, überhaupt nicht. Da war mir nie in den Sinn gekommen. Überhaupt nicht. Lorsqu'il repart en Suisse en laissant sa femme en Colombie, Peter avoue quand même s'être senti un peu mal. Unheimlich.
oder? Wieso muss meine Frau jetzt da bleiben, oder? Mais est-ce que vous vous sentiez coupable ou Ja, ich habe ja das alles organisiert, oder? Ich habe das alles organisiert, die Reise auf Bogotá wegen dem 30. Hochzeitstag. Das war ausschlaggebend. Meine Frau hat Zweifel daran gehabt, sie wollte nicht mitkommen zuerst. Und dann habe ich gesagt, du komm doch mit. Weil da wäre mir nie in den Sinn gekommen, dass da in Kolumbien so übers Ohr gehauen wird. Et pourtant, les histoires comme celle de Peter et Elisabeth n'étonnent plus grand monde en Colombie. Le pays est le plus gros producteur de cocaïne au monde, 1400 tonnes exportées en 2021, la majorité sur des cargos, et une petite partie par courrier humain, comme l'explique ce responsable au sein du département antidrogue de l'ONU à Bogotá. Todos los días ustedes pueden ver estas historias, cada una más dramática que otra. En la mayoría de los casos la persona sabía lo que llevaba, en otros casos no. Aprovechan la vulnerabilidad de algunas personas, aprovechan sus características físicas, sea la edad, sea algún tipo de discapacidad. Pour les trafiquants, payer un voyage à des mules est un bon investissement. Les pertes éventuelles sont vite amorties. Mira, 1 kilo en la puerta del laboratorio cuesta $1,500. 1 kilo. Ese mismo kilo en Bogotá, ya listo para llevarlo al aeropuerto, debe costar $2,500. Pero ese mismo kilo en Amberes cuesta 100.000 euros. ¿Vale la pena el negocio? Sí, vale la pena. Un tiquete aéreo a Europa en clase de turista, comprado con anticipación, cuesta 1.500 euros. Y ese kilo llega a Europa, lo cortan, lo rinden 4 veces. O sea, 1.000 gramos se vuelven 4.000 gramos. Y cada gramo a 100 euros multiplica. Es un muy buen negocio. Incluso podrían traerlos en clase ejecutiva. Palais de justice de Bogotá. 4 jours plus tard, nous retrouvons Elisabeth. Après 1 an et demi d'attente, c'est enfin le jour de son procès. Elle est accompagnée par le vice-consul suisse. Elle n'a pas fermé l'œil de la nuit. Das ist das erste Mal, dass ich nach draußen gehe. Und? Ja, komisch ist es einfach. Sehr unsicheres Gefühl. Elle va enfin être jugée, mais son avocat a été clair. Pour éviter les 12 à 20 ans de prison qu'elle risque pour ses 3 kilos de cocaïne, elle doit plaider coupable. Il a passé un accord avec le juge. Impossible de prouver son innocence, la drogue a bien été retrouvée dans une valise à son nom. La razón y me disculpo por la omisión. Señora traductora, por favor, igualmente, identifíquese. Es ist klar für Sie, dass Sie akzeptieren, dass das richtig ist und dass das die Wahrheit ist. Por favor, en voz alta. Bitte laut. Ja, Sie, ich akzeptiere. Sie acceptent. Un oui difficile à prononcer, une larme furtive. Elisabeth a pris 5 ans et 4 mois de prison, $140,000 d'amende. À la sortie, son avocat est satisfait. Lo que logramos es que, de acuerdo con esa negociación a la que hicimos, pues la pena fue mínima, se llevó al mínimo, al tope mínimo que exige la ley en Colombia por este tipo de delitos y lograr mantener a Elisabeth en detención domiciliaria. Car en principe, pour ce type de délit, la prison est obligatoire. Après une matinée au tribunal, Elisabeth retourne dans sa résidence surveillée. Encore quelques minutes de liberté. Mais la journée est décidément riche en émotions. Maribel, la propriétaire de son logement, a organisé une petite surprise à celle qui fait désormais partie de la famille. Muchas gracias. ¿Cómo te fue? Ich lebe noch.
Ich lebe. Hasard du calendrier, Elisabeth fête aujourd'hui son anniversaire. Mais ce moment de réconfort ne dure pas. Le verdict du procès laisse des traces. Das war die beste Option, was mir geboten wurde. Ne? Wenn ich die nicht angenommen hätte, dann wäre mein Freispruch 2% gewesen von 100. Und das Risiko wollte ich nicht eingehen. Das war mir einfach zu groß, das Risiko. Dann wären 12 Jahre Haft dabei herausgekommen und das dann womöglich noch im Gefängnis. Das hätte ich nicht überlebt. Il lui reste presque 4 ans à purger ici, seule. Alors elle tue le temps comme elle peut, en confectionnant des oiseaux en papier. Eigentlich ist das ein japanisches Glückssymbol, der Kranich. Und man sagt ja, wenn man 1000 Kraniche gefaltet hat, dann wird alles gut. Das ist ein japanisches Sprichwort.